Mōrena tātou, nau mai, haere mai ki tō tātou hui ā-topa. He wāhanga tuatahi o te hui nei, he karakia, he wāhanga tuarua, he mihimihi poto ki a koutou, he wāhanga tuatoru, he whakawhanaungatanga poto ia rōpū. Ka pai, me tīmatanga tātou, kīnoi tātou. Kia tau ngā manaakitanga a Te Miengaro ki runga ki tēnā, ki tēnā o tātou, kia mahia te hua mākihikihi, kia toi te kupu, toi te aroha, toi te reo Māori, kia tūturu ka whakamaua, kia tīna! Hui e, tāiki e. A te tai rā, te tai rā, a te tai rā, te tai rā. Kei te pari koe ki hea, kei te pari au ki te kauhiki, kaumātua e, a Tihei mauri ora. A, kei te mihi au ki te mātua nui a i te rangi, a, nāna nei ngā mea katoa, a, kia tau mai te aroha a ngā manaakitanga o te Atua. Ā, kei te mihi au ki a Papatūānuku, ā, e takoto nei, ā, kei te mihi au ki te Ranginui, ā, e tū nei, ā, e te whenua, ā, te tūranga o ngā iwi, ā, e te moana, te marakai o ngā iwi, ā, nei rā te mihi maioha ki a kaurua. Ā, tēnā koutou i ō tātou, ā, tini mate. Ā, nō reira, ā, haere i ngā mate, haere ki te wā kāinga, haere ki te kāinga tūturu o tō tātou Mātua i te Rangi, haere, haere, haere atu rā. Ā, tūhono a tātai hono ā rātou kua wehi atu ki te pō, ā, tūhono a tātai hono ā tātou e tū ana ki te ao. Ā, kei te mihi au ki te kaupapa ā, o te hui nei, ā, ki te wānanga, ki te whakaako, ā, ki te whakakaha, ā, e pā ana ki te ā, huarahi ā, chip. Hika mā, e ngā mana whenua, e ngā rōpū, ā, kua tae mai nei i tēnei wā, ā, nei rā te mihi maioha ā, ki a koutou, ā, nau mai, ā, haere mai ki tō tātou ā, hui, ā, hui ā-topa. Ā, he tino pai te tūtaki ā, ki a koutou ā, i te ata nei. Ā, e te whānau o Te Māhurihuri Marae, nau mai, haramai, ā, he tīno ataahua a tō whare hau, ā, ka hiamo ahau ā, ki te whakarongo ki a koutou ā, i te ata nei. Ā, e ngā kaimahi o ā, CHRA, ā, hoki mai ki a koutou, ā, aku mihi ki a koutou kua tae mai nei ā, i tēnei ata. E ngā pou kaha o Te Kāhui Kāinga Ora, a koutou ko Te Puni Kōkiri, a haramai, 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 a aku mihi ki a koutou mō ō mahi a tūturu i roto i te Karainihera, a i roto i te Karauna, a e ngā kaimahi o a CHA, a nau mai ki tēnei hui ā-topa. Ā, ka nui te mihi ki ngā ki ngā kaimahi o Te Mātāpihi, ā koutou ko Independent Māori Statutory Board mō ō koutou whakahaeretanga ki tēnei hui. Aku mihi ki a koutou mō ō koutou mahi tahi ki Te Kaunihera o Tāmaki, hoi anō, e ngā iwi, e ngā rōpū, e ngā opi, haere mai, haere mai, Haere mai ki tō tātou hui. Ā, nō reira, ā, huri rauna, huri rauna, ā tēnā koutou, ā tēnā koutou, ā Tūrou Hawaiiki, ā ki a koutou. Ā, mōrena tātou. Um, thank you for the great privilege to open our hui today. Before we move into brief whakawhanaungatanga, I just wanted to acknowledge our opi present today. I'm really excited to hear from the whānau of Te Māhurihuri on their kainga atawhai journey. And last week, Ani Makia shared a picture of your new whare, which I think we'll hear about today as well. And I was absolutely blown away. My whānau live next door to the marae, and I'm quite excited to peer over the fence and come visit one day. I'm looking forward to learning more about the performance standards from the CHRA, and I just wanted to acknowledge both ope for presenting to us today. Lastly, I just wanted to acknowledge the partnership between the Independent Māori Statutory Board, the IMSB, Te Matapihi, and Te Kaunihera o Tāmaki. I'm really thrilled to support this kaupapa. It's a really important and tangible contribution to the mana outcome set by our mana whenua, iwi and Māori across Tāmaki, kia ora te kāinga. So we're really thrilled to be able to support this wānanga and the pilots that Te Matapihi have underway. With that said, I would like to propose a brief whakawhanaungatanga. I know it's a bit hard over Zoom and there's a number of opi today. With our stacked agenda, I'd like to propose could a representative of each ope please raise their hand and I'll come to you for a brief kōrero. We do have 20 minutes and I will keep us to time. Just would really like to connect or strengthen the hononga between us today. Just love to hear ko wai koe, nō hea koe, ko wai tō rōpū. Ka pai. Hands up please if I may. But I will start with the whānau of Te Māhurihuri. Whiua te rākau ki a koutou. Kia ora, Kelly. Kia ora, Christine. Kia ora tātou. Tēnā tātou i tā tātou huinga topa, i tā tātou tuituinga mā te ipurangi i tēnei ata. Te kaiwhakarite i a tātou, Kelly, tēnā koe i tātaki ake i tā tātou karakia tūhonohono i a tātou. Whakakotahi a tātou ki ngā manaakitanga maha me te tōmairangi atawhai a te manu tāwhiaorangi e ai ki te kōrero kotahi tonu te mea kei tōna ringa matau, ko tāna tama kotahi, arā ko te remu o te huia. Tangihia rā o tātou mate o te motu whānui, tangihia rā hoki o tātou mate o te wā kāinga, tangihia rā o tātou mate o roto o te whare o Puhi. Arā, ko tērā o ngā uri o ngā kahuwhero, a Joy Te Hira ka riro i roto i ngā rā nei, nō nanahi nei, ka tāpuke ki te whenua ki te rohe o Taraika, ki Te Whanganui-a-Tara. Ā, nō te ata pō nei, ka pā mai te rongo kōrero ki a mātou tērā tō mātou whaea a June Mātene nō roto o Tautoro ka mate, ka taria atu ki tōna marae ki Te Mātai i tēnei rā. E, kua eke noa atu pea ki te wā kia kī atu kia whiro o te tipua kua nui tēnā. Nō reira ngā mate o te wā, E kī ana te kōrero ka toa meremere tūahiahi ka kitea ki ngā whetū a Whetu Ao Whetu Marama meremere tūahiahi, Pareārau te whetu pāuru, nā reira i kōpare ai tōna mātenga he tauā. Tūmatakōkiri haere ai a Matamatakōkiri, i kī ai ko Pūihihirere ko Pūrereahu, Ahurunga Ahuraro, Awahiroa, Awahihaere, Awahingaro, ngā mate o te wā haere. Uri tū mai ki a tātou tēnei mātau te whānau o Te Māhurehure, te hapū o Te Māhurehure, e mihi atu ana ki a koutou katoa Ahakoa he chip, ahakoa he tra, ahakoa he aha, e mihi atu ana ki ngā tini rōpū katoa. Ko mātou te hapū o Te Māhurehure taketake ake mātou nō roto Hokianga. Nō reira i kite au i te tuarā o tō mātou kaumātua pāpā o Whirinaki o Te Hikutū, a Nia i mua tata ake nei. Ā, titiro atu ana au ki ngā mata kei konei, arā i kite au i a Ngā Huia mā rā, i kite hoki au i a, i a wai ake rānei o Hokianga Hauora mā rā, E kite hoki ake ana i ngā hoa a Kim, ka hoki ngā mahara, tēnā koe. Tae atu ki a koe e te tiamana o ngā kōtiro o mua o Kuini Wikitōria, Irene, ko tō hoa o Kuini Wikitōria kei konei, arā ko taku tuahine ko Tracy, me te pōhēhē o Te Māhurehure, he marae hato tīpene Kuini Wikitōria nahenahe. Engari he marae te aute anō, Irene, kia mōhio mai koe. Ahau noa ēnei kōrero tuitui honohono i a tātou. Ko mātou tēnei ko te whānau, ko tō mātou whaea ko Aunty Christine Panapa, ko tō mātou whaea ko Aunty Anne, ko taku tuahine anō hoki ko Tracy. Ko Te Māhurehure taketake ake i Hokianga, taketake ake i Taputapuātea, taketake ake i Rangiātea, e kī ai te kōrero e kore au e ngaro, he kākano i ruia mai i Rangiātea. Ka nui tēnei, ka eke hāua te kōrero a Kelly, he, he, he whakapehapeha, he kūmara te taewa, ērā kōrero katoa, ka nui te mihi ki a tātou. Tēnā koutou i tēnei inoi, i tēnei tono, kia whai wāhi mai ki a koutou, ki a tātou i tēnei ata. Kia ora huihui mai rā tātou katoa, kua hoki ake ki a koutou katoa. Tēnā koutou te whānau o Te Māhurihuri, tēnā koutou. Uh, CHRA, whiua te rākau ki a koutou. Kia ora everyone, Fiona Fitzgerald, Head of the Community Housing Regulatory Authority. Look, we are just so pleased with the partnership between Te Matapihi, the Independent Māori Statutory Board and Auckland Council, and really appreciate this opportunity to be with you all today. We don't often get to go into this much detail. We try and share as much information as possible. So to actually get the opportunity to go through this with you, we're really pleased and very supportive of the Māori housing sector. So thank you again for putting this on and for giving us the opportunity, and we look forward to working with you. Thanks. Kia ora Fiona, he pai te tūtaki ki a koe. Te Puni Kōkiri, whiua atu mauri ki a, ki a koutou. Ngā mihi o te ata ki a koutou katoa. Uh, ki a koe Kelly, te whawhako wairua, kua uh, whakatuwhera tā mātou hui. I tēnei ata, ngā mihi nui ki a koe. Uh, ko māua ko Kahurangi Pia, uh, ngā kaimahi uh, a rohe uh, mo te, te Puni Kōkiri, uh, i kuhu mai nei ki tēnei hui, uh, hui topa. Uh, ka mihi hoki ki a koe, uh, Te Parata Julian, uh, uh, Ahakoa nō Te Aute koe, uh, he parata tonu. Otira, um, ki ngā kanohi um, uh, uh, o ki a koe, Robert, um, he hoa tino pūmau ki a mātou o Te Puni Kōkiri, uh, ki te uh, Māori Housing Network. Uh, ka mihi hoki ki a koe, um, otira ki tētahi whanaunga Uh, ko ngā huia, nē rā ngā huia, ngā mihi o te ata ki a koutou. Otirā ki a koutou katoa, uh, he hui nui um, kei mua i a tātou, uh, he pai ki te kite, ki te rongo, uh, ki te uh, tūtaki a koutou kanohi. Uh, nō reira, tēnā koutou katoa. Kia ora Kim. Uh, kei a koe e uh, CHA? Kia ora koutou. Ko Chris Gladwell tōku ingoa. And thank you very much for hosting this today. And big shout out to Jen Devitt and all the work that you've put into to bringing this to fruition, along with the Independent Maori Statutory Board and Auckland Council. I'm here with a colleague, Bentley Harwood, and Community Housing Aotearoa is available to provide support and guidance also, both through the application process and then also with ongoing monitoring. And it is looking forward to hearing directly from the regulatory authority and from the rōpū today about their experiences going through the process. Kia ora. Kia ora, Chris. Pai tō kōrero e hoa. Just a reminder, koutou, please put your hand up and I'll come to you just quickly after Rob. Kia ora, Rob. Kia ora koutou. Ko Kaiarahi Kāinga ki Tauhara North Number 2 Trust, and I'm heading up our housing subsidiary, Tauhara North Kāinga. So I've involved with Te Puni Kōkiri, getting the Mahurihuri Marae, Te Kāinga Atawhai, Papa Kāinga, through the funding, through the funding, and I'm still supporting them on the project control group. And as Tauhara North Kāinga, we're going through our process of seeking registration as a community housing provider in our own right. Kia ora, Rob. Kei a koe e whaea Irene? Talofa. My name is Unasa Darren Jones. I'm a Pacifica a representative of a church, little small church called Life Church in Manurewa, which also Cristiano. We thank you, Te Huri today for inviting us along to be part of this process. We're just starting our journey in becoming a CHIP and starting the application process. We just received our application last week, so and thank you very much. Te lava. Tono aroha e mātua, hoki mai ki tēnei hui, tono aroha. Koutou mā, he rōpū anau? Kia ora, Lisa Whakataka, currently at Te Rūnanga Nui o Ngāti Porou, here in the Tairāwhiti. So, yeah, looking forward to today. Kia ora tātou. Hika mā, tēnā koe, tēnā koe. Kei a koe e Tiffany? Kia ora koutou. He uru hau ngō Ngāti Porou me Te Arawa. Ko au te kaiwhakahaere o te whānau Rangimārie. Kia ora. Kia ora everyone. My name is Tiffany Kane. I am the CEO of Te Whānau Rangimārie in Tamaki. We provide social services and emergency and transitional housing. So it's great for me to be here. Kia ora. Kia ora rā. Whiua atu mauri ki a koe e Hokianga Housing Response Collective pia? Yeah. Kia ora mai no tātou. I'm juggling mine as well as Papania's. Nō reira, mai tēnei pito o te ao, mai raro i tā tātou maunga tapu i te Ramaronui a Kupe, e noho mai ana māua tahi ko te rangatira e noho mai ki tōku taha Papania, e pāna ki i tēnei wā, e pāna ki te kaupapa whakahirahira mō te CHIP. Me te āhuatanga o te tīmatanga mō te Kāinga Atawhai Housing Limited, kia koutou mā, kua hiki ki runga i te huarahi, kua whai koutou i te āhuatanga o ngā tūranga ki reira, he mihi nui tēnei ki a koutou, ki a koutou o Te Matapihi hoki, kua whakarapuhia i aua āhuatanga mai te tīmatanga pai noa ki tērā wā. So just myself, Lynette Wharerau, speaking from under Te Ramaroa here in Whirinaki for te for Hokianga Housing Response Collective. We are so new that we're still in under the, thankfully, in under and being encouraged along through Kahu Tukaha, who are moderating us at this point in time. So we're collective of whānau hapu, Y2750 claimants and iwi entities Te Roroa and Te Rarawa. So an amazing journey so far and looking forward to some more to go. Kia ora. Nau mai kaurua. Thalia. A tēnā tātou katoa, ko Thalia Tāne tōku ingoa, ā, nō te uri o Te Roro me Ngāti Whātua hoki. Ā, nā reira tēnā rā koutou katoa. Thalia Tāne, Housing Kaiārahi for Te Roroa, um, here at 5am in the morning in Poihākena, Perth, for the birth of my mokopuna hou. Nā reira, tēnā rā koutou katoa. Rāwe, rāwe. Kia ora rā. Koutou mā whiua te mauri ki a koe e Shawnee, ā, mō te kaunihera e hoa. Ā, morena koutou katoa, āe ko Shawnee Tipene Broughton tēnei, he uri tēnei nō Te Tai Tokerau, ā, he kaimahi au ki te kaunihera ki raro iho i a Kelly. Kia ora. Kia ora Shawnee, kia ora Michaela, kia ora Angela mō tō tautoko ki au i te ata nei. I'm Amanda Walker with the Pakati Whanaunga Trust here in Ōpōtiki. We are currently an existing transitional housing provider embarking on a home ownership project next, and so we're going through this stage right now of becoming a CHIP, registered CHIP, being involved in housing for I will say a couple of decades at least, and so looking forward to it. But I also get great value out of learning more and hearing more from whānau and the journeys that they take in relation to housing our people. So kia ora koutou, looking forward to the next few days. Kia ora Amanda, tika tō kōrero e hoa, pai te tūtaki. E hoa mā, ā, ā, ki au nei whakaaro, ko te kāinga ā, te whai ora ā, o tō tātou ā, whānau. Ā, nō reira, ā, haere mai, haere mai, haere mai ki tō tātou hui. Ā, whiua atu mauri ki a koe e Jen, kia ora rā. Oh, tēnā koe, thank you, Kelly. So that brings us into the next part of our hui. Really looking forward to getting it started. Thank you. That was a beautiful introduction there, Kelly. Really appreciate it and appreciate the support that you've given us throughout this whole project.